Yoo, bɛ nyɛmimɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ live yɛ Teshie Plug, tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ nyɛ, ŋmɛnɛ ji gbi etɛ, Sharkua Burger, ejɛ Italy eba, ni e-promise Tinku akɛ, ŋmɛnɛ kɛ Nyɔŋmɔ baafee dromɔ, ekɛ lɛ baaba Tommy Hook Collection ya akɔ wɔ, ni ebagbele lɛ nibii, ni wɔkɛ okwɛ nibii lɛ nɔ ma Tinku hiɛ, Sharkua Burger hu ta masɛi, bɔ ni wɔ ni ji Sohaa, Kutsa video lɛ eba nɔ live. Ni wɔmaŋbii, wɔbaasumɔ akɛ nyɛkwɛ shopping ni Tinku ebaye yɛ Tommy Hook bɔ ni. Koni agbɛnɛ Sharkua hu diɛŋtsɛ kɛ enaa awo flɔtɔ mli yɛ Teshie Plug lɛ nɔ. Ni wɔmaŋbii, Tinku atale bɔ ni. Tinku atale ni wɔ, ebaagbele wɔ live yɛ video lɛ bɔ ni. Ashwɛ aye fɔ bɔ ni. Sharkua Burger lɛ, ekɛɛ lɛ efite penalty bɔ ni. Efite penalty, daabi lɛ efite penalty bɔ ni kɛ shoe. Bɔ ni, wɔ, mikɛɛ nyɛ nɔ ko ni malaka nyɛ. Bɔ ni, Tinku lɛ, ebaagbele fɛɛ, aye fɔ ni ashwɛ, trouser hu ni, bɔ ni, yeah. Nyɛmi, ekomefeemɔ lɛ, nuumo lɛ ewie Sharkua. Ejɛ ekomefeemɔ, no ji nɔ ni mi, hewalɛ yɔɔ, bɔ ni, wɔ Tinku nibii lɛ ni, bɔ ni, wɔ Kutsa eba nɔ live. Nuumo lɛ, eshi ba mi, oja yɛ Teshie Plug lɛ nɔ live. Migbɛi ji Sheriff Kɔle Martey. Wɔnyɛ otsɛ mi bi Sheriff. No baatsɔɔ wɔ gbɛi. Okay, migbɛi ji Sharkua. Mishia gbɛi ji Odai. Yoo, nuumo lɛ, ona yɛ ŋmɛnɛ ji gbi etɛ wɔbaakpa bo gbɛ kɛ Tinku fɛɛ yɛ airport lɛ. No wo shi akɛ wɔbaaba Tommy Hook lɛ mli. Yeah. Wɔbaafee shopping ahã lɛ. Okɛ lɛ lala ko ni nyɛbaagbele. Shi nyɛbaasha video kɛ nibii fɛɛ. Sure. Maŋbii baasumɔ akɛ ojɔɔ amɛ toi ŋmɛnɛ fioo yɛ Italy wiemɔ mli. Bɔ ni kɛkɛ okɛba Ga mli nɔ. No ji sane lɛ. Oh, ma io quello che volevo dire ai miei amici che io sono qua per vincere. Non sono qua per scherzare, onu mishishi, miitao ni nyɛmimɛi fɛɛ anu akɛ oo, afi nɛɛ wɔ Ga music lɛ, wɔbaaya, ebaaya hiɛ, onu mishishi, ni lala hu ni mikɛ Tinku feɔ, lala title ji Kutsa, wɔbaagbɛ media fɛɛ, wɔmɛ watch out, onu mishishi, wɔbaaje first video shishi. Shi, ona akɛ osumɔɔ Ga maŋ sane waa, ejaakɛ be mli ni oyɔɔ maŋsɛɛ tɔŋŋ, daa nɛɛ osɔlemɔ kɛ ofaikpamɔ ji, yeah, Ga fɛɛ aya hiɛ. Mɛni hewɔ ni osumɔɔ akɛ okome too obaana shi, otaoɔ ni Ga fɛɛ kɛ Teshie fɛɛ ana, wɔnyɛ okɛɛ wɔ nɔ ko fioo. Because kɛ bo diɛŋtsɛ okwɛ, ona akɛ shi wɔ Gamɛi, wɔlaa waa shi ekomefeemɔ ni bɛ wɔteŋ, hewɔ kɛ onyɛmi ko na opportunity ko po ni ebaawa bo lɛ, ewa akɛ ebaawa bo. No hewɔ migbele nɛkɛ Sharkua music, obaana akɛ 15th August lɛ, show lɛ hu ni matswa yɛ Italian pub lɛ, obaana akɛ Gamɛi sɔŋŋ, onu mishishi, minyɛmimɛi Ashantimɛi tamɔ Stage kɛ kɛtsɛmɛi ebafutu wɔ. Miitao ni ekomefeemɔ ahi wɔteŋ koni wɔ music lɛ a-grow. Bɔ ni afee ni kɛji ekolɛ opportunity ko ba yɛ he ko, ebaanyɛ gbɔmɔ, baanyɛ ewa enyɛmi. Shi nuumo, ofainɛ, shi ba, be mli ni oyɔɔ Italy lɛ, ona Teshie Plug yɛ Italy? Oh, mina Teshie Plug. Yoo, mɛni obaakɛɛ maŋbii yɛ Teshie Plug lɛ? Oh, Teshie Plug lɛ, chale, nyɛbɔ mɔdɛŋ waa, like, nyɛhaa ni, like, wɔmii eshɛ wɔ, because kɛ wɔyɛ jɛmɛ, sometimes we find things difficult akɛ wɔbaana nɔ ni yaa nɔ yɛ maŋ mli. Onu mishishi, always, kɛji ekolɛ awie akɛ oo, nɔ ko eba yɛ Anumantu, aloo nɔ ko eba yɛ Akɔwuɔ, etsɛɛɛ nɔ wɔna akɛ oo, Plug bafɔ jɛmɛ ni wɔna anɔkwale ni yɔɔ mli. Nyɛbɔ mɔdɛŋ waa, like, nyɛ keep on, nyɛ keep on. Sharkua music, wɔbaa support nyɛ. Yoo. Ni nyɛnitsumɔ a-grow. Yoo, yoo. Nuumo, shi ba mi, mi hu, minyɛ fioo amɛya, kɛjɛ ŋmɛnɛ ji gbi etɛ ni oba ni wɔbakpe bo yɛ airport lɛ, mɔ fɛɛ mɔ bi akɛ nuumo ji Sharkua, nuumo ji Sharkua. Ofainɛ ogbala omli tso fioo oha wɔ. Oo, Sharkua lɛ, ona, kɛ akɛɛ Sharkua, Sharkua, bɛnɛ, Italian based artist, onu mishishi, ni miyɛ record label yɛ Italy, onu mishishi, shi mikɛ Gamɛi pii efee lala tamɔ King Jerry, Nii Funny, Dada Yohane, Tomki, Nii Playboy, kɛ nibii, onu mishishi, Teshie ni mijɛ, onu mishishi, Teshie ni mijɛ. Shi nuumo, naagbee kwraa, wɔbaasumɔ akɛ eshwɛ be fioo ni abaaye afi. Ni wɔha peace message ko yɛ afi lɛ ni abaaye. Oh, afi lɛ, nɔ ni makɛɛ maŋbii ji, misumɔɔ ni ekomefeemɔ ahi wɔteŋ. Because last year be nɛɛ wɔna, ni ala gbɛ mli yɛ biɛ, mɛi komɛi yara mli yɛ he kroko, bei kɛ kakla kɛ nibii. Onu mishishi, afi nɛɛ misumɔɔ ni unity, peace eba, ni wɔ fɛɛ wɔkɛ miishɛɛ aye afi lɛ. No hewɔ Sharkua music, mijɛ Italy ni miba. Nuumo, oyiwaladɔŋŋ. Tinku yɛ biɛ nɛɛ, nyɛmimɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ live yɛ Teshie Plug. Nuumo, yɛ shi ba mi Sharkua, ni ji obɔɔzu Sharkua. Bo hu ejɛ Italy eba. Ekɛɛ wɔnɔ ekɛ bo miitswa video. Bɔ ni, no ekɛ bo eba Tommy Hook. Bɔ ni, nyɛbafee shopping, bo diɛŋtsɛ o-choose atale kɛ shoe kɛ nibii ni osumɔɔ. Ni wɔ, ni Kutsa, tamɔ bɔ ni okɛ Tinku egbɛjɛ, no sɛɛ okɛ Kutsa hu afee mɛni, agbɛjɛ ko. No, mɛni okɛɔ bo diɛŋtsɛ obɔɔzu Sharkua? Oyiwaladɔŋŋ ni obaajɔɔ lɛ. Ede pɔmɔ de ni ejɛ Apuji ni amɛ de ba ni ekɛɛ ekɛ miibatswa show lɛ. Ŋwa shishi nɔ ko nɔ ko fɛɛ nɔ ko nɔ ko. No, nuumo, yɛ shi ba mi, kɛ okwɛ Kutsa, Obaanyɛ ogbele tamɔ bɔ ni ogbele Tinku lɛ ni egbɛ je lɛ mli fɛɛ. Obaanyɛ ogbele lɛ nakai nɔŋŋ, obaanyɛ ola lɛ waa nakai nɔŋŋ. Obaala lɛ nakai nɔŋŋ. No daa Shakwa shi, daa Shakwa shi waa. Shakwa oyiwaladɔŋŋ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, he fɛɛ he ni ona shika nɔ oha mi, Nyɔŋmɔ awo bo pɔŋ ni ona fe nakai. Amen, amen. Yoo. No bɛ, nyɛmimɛi ni nyɛboɔ wɔ toi, ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug Live. Ŋmɛnɛ kɛ nyɛbaakwɛ Teshie Plug lɛ nɔ wɔyɔɔ, ni Shakwa ejɛ Italy eba. Tamɔ ŋmɛnɛ ji gbɛ etɛ be nyɛna yɛ screen lɛ nɔ. Ŋmɛnɛ shopping nɛɛ fɛɛ nɛ. No hewɔ nyɛ stay tuned. Wɔbaaba nyɛgbɛ nɔ nɔŋŋ. Kutsa video lɛ ebaaba nɔ live. Tinku nibii lɛ fɛɛ fɛɛ ready. Shakwa kɛ squad lɛ, wɔ fɛɛ wɔyɔɔ biɛ nɛɛ, wɔ fɛɛ wɔfee ready. No hewɔ nyɛtswaa ni omanye aba waa. Yes, sir. Shakwa. Shakwa music. Shakwa. Tinku bianɛ, o nation ta ba tsa amɛ tɛŋŋ, o fans ta tsa amɛ tɛŋŋ. Tinku Empire. Tinku Empire, brother. Yes, sir. Ofo Tinku sɛɛ gidi, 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 gidi. Yeah, Tinku sɛɛ. Yes.